Í upphafi var saltaður fiskur kominn á markað nokkrum vikum eða jafnvel mánuðum eftir að hann var veiddur. Í dag er ferskur fiskur frá Grindavík kominn á borð neytanda í Boston innan við 36 tímum eftir að hann veiddur. Við höfum alla forsendur til þess að vera bjartsýn. Öll fyrirtæki þurfa samstarfsaðila sem þekkir leiðina frá hugmynd til árangurs. Arion banki. Fyrir framtíðina.